Mumu tu sia mas 台灣世界展望會, kaunnia sai mas tu paun mi'uni mas uvatan, ka'uni mas paqas'angun. Hai anpuku na maza sias, itu takisdaza maza uvaza sia dau, ka'uni mas tutuskun kahutas tu mumu. Lau pakadau mapataza mas inai ca tu sias sinpasnava tu isli. Ai, matu masling, masinasanan nian sia, tahsu Taiwantan tu takisdaza tu sias uvaz, kauni masaitan tu mumu tu sias tutuskun kahutas, masa isia mapusan vihan tau tu hanian isain sia Sintiantan, kauni dau mas tu paun itu uvaz tu sia mas inliskinan na sia dau, taza mas inak tu isling tu, mapataaza mas islingtan. Ingkasainan nan sia 2009年 tu sias painsanan kauni masaitan tu tutuskun kahutas tu mumu. Hai anian tu uvaz hai dangianin amin mas pakadan, maupacia kahutas mapataazas isling. 透過這樣子的表演，我們希望說讓他們更能夠有自信，受到掌聲的鼓勵，能夠更加的能夠完全的發展出來他們的上帝所賜給他們的才能天賦。 Maupacia kai, mapasasadu, mapataaza mas inatan tu isling hai maza uvazan. Un apavanin mas kaimamangan tu is'anga sia dauat, tahuin mas inaitan tu paqas'angun tu iniskinan. 小時候的時候，唱歌會覺得沒有自信，會退縮，會不敢上台。現在上台的時候就會有自信，然後就會更大方，這樣帶領我帶的團隊到世界各地來演唱。 自信，更大自信。就是唱歌的時候會想唱給大家聽。 Masnanava, masnaitan tu uvaz, na aizin tu masanhan dusa tu painsanan. Hai sadua sian mas uvaztan, ciuni mas mazima mas islingtan at kahutas mas islingtan hang sia hai, maza inaitan at taihian hai mas matu anamastang mas tainsunun. 我看到的是孩子長大的這一塊，其實小孩子現在這一塊小小的，但是看不出來什麼。後來看到他們在各個教會，不管是在不同教派，他們那個活潑啊，然後唱歌，然後甚至帶領的那種氛圍，其實就已經影響部落。 Anian tu itu uvaz tu tutuskun kahutas tu mumu ai tu painsanan tu napakanahtung hai nakauni anian mas inaitan tu isling tu sia mas lakudung. Isnganan tu kauni mas isling tu Bunun tu paun tu 黃韻玲, na mindangaz naitan kauni mas saitaro tu isling tu ta'azau. Landun maza tu dadu.